Ka dorbar mang tyngka yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, kawa da pteiñ ha ka 10 tarik, da mynjur ko ya ka mang tyngka wa duna 30 klur 60 lak 14 hajar 100 tyngka, nei wa ye u pynmih neibynta u snem 2023-2024, ya kawa da wanrah hapoh ka yung dorbar ha ka 9 tarik da u Thombor Shiwat, CEM ka Council, u wa pait leh ya ka chnat muna tyngka ka Council. Katkam ka mang tyngka yong u snem 2023-2024, da mang wa ka JHADC daw yoh dan ko namo ki estimate receipt, kawa kamwa 172 klur 59 lak 38 hajar 400 tyngka, wei daw pynlut wan namo ka estimate expenditure kawa 205 klur 9 lak 52 hajar 500 tyngka, iwa mut wa duna haduh 30 klur 60 lak 14 hajar 100 tyngka na iwa ye u pynmih. Hawa yatoh wa boon palat i pynlut, u CEM da ong u toh neida wa pynku tulop ya kiwa kreh man u snem, kamjooh kiwa da chong ngiah wa i pynkreh kam ya ka JHADC Members Pension Act 2019 wa kiwi de. Heijooh i por da kdaw leh ya ki lad kiwa ye u yarap pynku ya ka yarong poisa ka Council, wa kynthup ya i pynku ya ka dan ka chnat taxation, khamtam na ki marpoh khyndaw, major and minor minerals, wa na ki kari. U pynduh noh leh ya ka chnat fishery wa agriculture, heiwa kiwa kreh kini ki chnat waroh u em noh ki hapoh ka chnat market. Neitæ ka JHADC ha kani ka dorbar da mynjur ka leh wow pynkylla pynjanai ya ka aiñ JHADC Trading by Non-Tribal First Amendment Rules 2023, wa da wanrah da u Executive Member wa pait ya kani ka chnat u Winning G Sungoh. Neiliang u Winning da ong u wa ini toh i sien wa nyngkong wa da pynbha lane pynkylla ya kani ka aiñ. Wei lyngba kani da yoo wa em leh boon ki lad ki luti wa pynku ya ka yarong poisa hapoh kani ka chnat krehkam. Chwa ini da em leh ya chimbynta da ki katto katni ngut ki dkhot wow ya phylla yumut hajrong kani ka mang tyngka, kamjooh leh hajrong ka aiñ JHADC Trading by Non-Tribal First Amendment Rules 2023, wa da chimbynta da u Bright Star Chyrmang, u Holando Lamin, u J Treilang Suchiang, u Phasmon Dkhar, u Aiborlang Shadap wa kiwi de. Kini kiwa da chimbynta da kyntu ki ya ka Executive Committee yong ka Council wow kreh chitom bha neibynta i bha yong ka Council, khnang wa kiwa kreh kamjooh wa ki kam ki MDC leh ym mad ki ya i eh. Katwa u Bright Star wan da kyrpad u ya ka Executive Committee wow pait bniah bha ya i liat rud ka poisa yong ka Council ha waroh ki bynta wa ka Council jooh pynmih ko ya ka yarong poisa, khnang wow ye u pynduna ya i sep ai ka poisa. Mynta chynrang sar kamwa jooh hi ha ki snem ki da dep, yong ka budget yong snem 21-22 ne, ka jooh hi kamni hi man ka i, hynrei nga mut iwa kawan kawan ko da mang, lane kawan kawan ko da booh, da em bad ka jingpynlut. Hynrei ya ka jingbuh hapoh i, la yoh la se kam ka school committee. Em i ka por lane em i ka jingyoh pisa yow i, wi lane yow i pyndep ya ki tæ ki kam lane ki jingemkam ko da mang ka school committee, jar jar la ki department lane jar jar la ki head kiwa ka school committee da buh wa. Tæ mynta chynrang sar ha ki toh kini, kawi na ki daw wa pynheh ya kani ka jingsuk yong i toh kamwa da yoh i nin ka kla kani ka budget speech kawa da buh i ya ka provision kawa katkam ka jingkwah yong ka school committee wow clear lane wow i ya waroh ki pending dues, naduh ki increment, naduh ki TA, ki DA yong ki staff, ki officer, bad kamjooh ya ki pensioners. Tæ kani toh ka jingangnud yong i. Tæ i hap buh i ya kani ka provision neibynta wa em i kata ka jingangnud bad em i kata ka jingthmu. Hynrei kawa em kam i yong i ha jingstad chynrang sar, nga ha jingsñiaw yong nga, i kam ka yung hi waroh kawi toh em i kata ka responsibility, toh em i kata ka jingkitkhlieh, wa kamwa u thoh i u ti ki lad wa u pynmih fund lane u pynmih poisa, yow i u pyndap lane yow i u pynbiang ya ka jingemkam katkam wa da mut, katkam wa da mang, katkam wa da buh i ha ka provision yong kini ki budget. Tæ kawi na ki kam katkam wa da yoh ki mynta chynrang sar, na ka executive committee da leh da ya kiwi ya ka enhancement yong kitu ki dor lane ki rate kiwa da buh i na poh ka taxation department. Kani ka man ka chynta kawi na ki kam kiwa ka executive committee em i ki jingluti kiwa mih poisa lane kiwa yoh poisa chibun. Bad chooh chooh mynta chynrang sar da em i ka jingangnud, da em i ka jingthmu kawa lyngba kini ki yaw ki hat kiwa da sdang i kiwa da buh i. Bad kamjooh lyngba ki department kiwa phær kiwa phær kiwa em ka lad wa collect ya ki revenue lane wa collect ya ki taxes, naduh na forest, kamwa naduh na taxation, lyngba kini ki check gate yong i, Nga na ka liang yong nga pynpaw ya ka jingsñiawthia wa jur hadooh kattæ kattæ. Wow em i, wow man i kitæ kiwa phikir, wow man i kiwa hap bniah ya kawon kawon ka jingyoh lane ka jingpynlut. Tæ ya khnang wa yow ye u survive, lane yow ye u pynjong pynjam, wa yow ye u clear khamtam ya ka outstanding salary yong ki employees yong i kiwa da sah kamwa kattæ kamwa duna 90 bnai. Tæ kani man ka construction sal, ha jingsakhiat ha jingtoh wa kani ka budget, i na ka liang yong i sñiawthia i, na kam ka executive committee, da pyrchang i u pynduh, da pyrchang i u ya kiwon kiwon ki unnecessary expenditure. Ki wym kwah i u dep, ki wym kwah i u mih. Kat wa i mih, hynrei kattæ, hynrei mih ka u man ko ka budget kawa khlem em ko kani ka deficit. Sñiawsih wa ha kani ka por, ym yoh scheme, ym yoh ya ka MCC scheme, ym yoh ya kani ka. Kani pynpaw ko ya kata ka jing cooperate lane ka jing sacrifice yong ki para member. Kawa kat kawa yoh ka poisa, ka share na ka major bad minor. Waroh ka share ko da yoh ka kawa da kdaw ni da yoh ki Mister Chairman Sir. Kawa bun kani ka poisa, kawa 73 klur 18 lak 19 hajar 649 tyngka. Waroh kani ka poisa, ym pyndonkam i ka 1 tyngka ka chiphaw. Hynrei pyndonkam bha i ka, du ni tyngka u su ya ka tulop yong ki employees lane ki nongkreh yong ka council yong i. Hynrei sñiaw ya ki para member wa em ki kita ka mynsiem, em ki kita ka mynsiem angnud wa kammon ka kreh lad ka bynta i bha ya ka council. Hynrei wa ym yoh i scheme, wa ym yoh i wan wan ki jingyoh. Hynrei em ki kita ka jingkreh lad, em ki jingsñiaw, wa em ki kita ka jingkreh lad wa neibynta wanrah ya ka miat bha ya ka council. Tæ Mister Chairman Sir, ha kani ka por, na ka liang yong nga, booh sa chisien ka jingkyrpad ya waroh ki para EC member bad kiwa em ha ka ruling group, wa sñiawbha chim ya kani ka jingkitkhlieh kam kita ki nongmihkhmat, wa ki paidbah da jied ki i, da buh ki i ha kani ka council yong i, neibynta wa wanrah i miat i bha, wa wanrah i ya ka development ha ka constituency yong i. Lyngba ki scheme, lane lyngba kita ki jingyoh. Hynrei lada pait ya ka jingyoh bad ki jing wan ka poisa ha ka council yong i, em i kita ki jingartatien. Hynrei na ka liang yong nga, pynpaw ya kita ki jingkrehlang, pynpaw ya kita ki jingkitkhlieh neibynta kani ka council yong i. Kawa hoi chaniah ka tong i dukan harassment. Kawa em i ka jooh ka jingkitkhlieh lang neibynta u e ka pressure ya ka state government wa ka kammon kammon u release ya waroh ka outstanding share yong i dang toh u yoh i na ka state government. Bad kamjooh ko daw ya se ya di ai neibynta kini ki snem ko da sah lane ko toh u yoh i. Tæ em i ki jingkyrmen wa ka state government la u pan yoh lang ba i bad u pyndap pynbiang lane pyndep ya waroh kini ki jingemkam yong ka district council i khnang wa yow sting lane yow man i tæ i MDC lane yow man i ka council yong i kawa miat kawa bha lane kawa toh u man ka ha kata ka jingsahram lane ha ka jingkitram na ka por ka por. Kawa na ka liang department wa hadien u examine bad da chem wa kamwa uwi de rum wa jinglai yong ka por escalate ki market price ki, wa yow toh iwa enhance noh ya ka ki rates ya ka trading by travels ki item wa kar ka. Neibhah wa yow iwa em i ka luti ka lad wa u generate revenue na ki department wa enhance ki rates. Da ya kani ka amendment da examine bha, bad da wanrah ka sa o em ka rule advisory committee, ka constitute da ka executive committee, bad da approve ya ka da ka executive committee. Tæ nga sñiaw e ka jingyaroh ya ki para member yong ka Upper House, wa da e ya ka jingkyrchan wa pura wa pynman aiñ na, wa pynman rules ya kani amendment bills ka wanrah i. Neibhah nadooh wa chna i ni ka rules u 2015. Wa da pass ya ka 26 tarik November 2015. Kani toh ka first amendment ko wanrah i neibynta u pynku ya ki dor ya ki item ko phær phær. Tæ nga sñiaw kam ka i jingmut ya ki member, uwi ni honorable member na ka opposition bench. Nga sñiaw ka i jingmut ko biang. Na ka liang i department u take note chi ki waroh. Nga as a em in charge, e commitment wa na ka liang i department wa da kreh stom, wa pynkreh kam ya ki rules wa pass ya kitu heini. Neibynta u tap sida ya ki leakage. Wa bun, kam ya klam iwa council em ka, kata ka financial instability ka kam ni kani, nga em ka jingkyrmen skhem wa na ka jingkrehlang wa u ye pynurlong bad u ye u generate bun ki jingmih ha jingtoh lyngba kani department. Ka Treatment and Tribal Department na ini department ini. I chem chibun challenges, o kreh i aiñ ki rules. Ba sñiawthooh iwa katkam kani ka rule toh waroh ki non-tribal ko wa wan stay ni business, emkam ki obtain ya ka trading license na poh kani ka council. Ymtoh ka kamwa suk i department ma ha ka lai kylleiñ kylleiñ ki chnong, lane kylleiñ kylleiñ ki corner ya ka district yong i. Ha kawa u thong i kini non-tribal u obtain i license. Hynrei nga ha kani ka por lyngba kani ka August House, kwah u request wa waroh ki stakeholder emkam u krehlang i, kyntu lang i ki members yong kani ka August House. Ha kawa ki constituency ko phær phær emkam i ka jingkrehlang wa kreh kam i kani ka rules. Ba sñiawthooh iwa kinu kinu ki non-tribal ko carry out ya ka trade yong ki without obtaining the license, man kini ka ko man illegal. Tæ di daw nga ha kani ka por nga kyrpad ya kani ka August House wa wi krehlang i, ryngkat wa committee hi, wa department, khnang wa kani ka rules wa pass into heini, u ye ka kreh kam. Tæ nga ram kap chini por wa wi ti don hi wa ya ki jingeh jingmut na para honorable member ni ka House ni department wa take note, para pyrchang u kreh hok ka. Wi ti, Mister Chairman Sir, I resume my seat. Sñiaw, Executive Committee kreh chitom, wanrah bun kini ki heh ki kran, number 1, ter ter hadooh ni ki kran 18. Ki yoo em ki provision heini kam MDC scheme. Yoo ong mo, MDC scheme, ong ko wa, yoo ki ruling, hynrei ki waroh ki member ki dorbar. Tæ, ha kini ki snem tæ yoh. Hi da, sñiaw Honorable CEM pynsñiaw i, na ka daw poisa, u kat yoh, ya lai chi pulok yong council. Ula, i yoo hi le, i jingduna tulop wa chyrkhei. Heini, tæ nga ya toh, i state committee wa em kam intention ya ta. Tæ man kat u man le, nga da toh heini. Tæ ka budget, myntu sñiaw ha, waroh, yoh pass ka budget, yoh guarantee, man hi, hynrei pisa ki lai, emkam, work hard yong state committee, ni ki daw, clear wa, ya ka salary yong staff yong i, wa i lang waroh. Neite, pan i ki kran ko phær phær, ki yong la. Ki hawa mih ki constituency ko phær phær, da em ki provision ko ko heini, ka ong si man si abo, da man ka man de, ni ba lai ki lyngba budget ko yong i, ba u yoh pynroi, ko pynkheiñ ya ki constituency ko phær phær, ha kini ki lum Jaintia yong i. Tulop i than ni khamtam staff, i MDC le, hadooh atæ man 10 bnai, 3 bnai hadooh tulop. Tæ nga ya wi o wa kumbon MDC, o kreh chitom, o kreh chitom, nat da mynsiem, o kam wanrah i revenue, le ba sñiaw tu da ong wi member, wa linkage, man wa, u khot ha ini, le ba, na da jia, o kreh chitom ni nat da mynsiem, na da MDC hi, kreh chitom yong nga revenue wa em, ha i ni man wa heh ba. Ni daw tu wa tulop, em pait i jingmih yong i, tæ jia na i hadooh katni, jia na hadooh katni tulop, le ba ni, ayo, waroh i jang tip i, khamtam ni ma ko nda wa, khamtam u yong, em ne u la ni ba, ba sorkar, la, ti ke, demi ka ti ke u hai ba, ka tæ na yo, dari ka jingtrei chitom lang. Nga yoh waroh ong i wanrah ya jingeh wa em ha i, katwa tæ nga pynbor ya u EC wa chitom, weng lut ya jingeh waroh yong ka sdang yong i. Dei ki jap LC wa chitom. Tæ nga jingtoh yong ka Civil Department. Tæ sam rom le ya ka bei sorkar i kani, Civil Department iwa dei ki ka fund phær phær. Khamtam, ka ri phai ha ka snem, ha snem, yoh i le ya ka SAD. Ri tæ le i u ya bha, jop jam chaw ro, ki constituency, song i thaw, hapoh ka long jingyaw wi. Cho cho le, ri tæ le dang ya SAD, tæ le i lang ba ka Defense Commission. Ka Defense Commission, man ko, ka grant wa em bha tam yoh i responsible wa ya segregate i ya ka fund ya ka tai wa ya ka tai. Ka chwa ka funds ai por yoh i SAG, mem ka guidelines wa ka pang wa u implement ka scheme, hynrei submit iwa ka da pan iwa ba. Hynrei happening ka Defense Commission. Tæ ei ne wa ka tai ba tai na. Tæ em ka hi ka criteria, em ka hi ka policy wa u implement ka scheme. Tæ yu le wa chibun ka jingmyntoi, yoh i bru yong i, hapoh ka Jaintia, lang ba ka scheme. Tæ ha scheme, ye le wa ka jingtoh wa u submit yong UC, hynrei pyrchang i, ya department, wa le bha, wa u kreh chitom ki, wa u pyndep ya kani ka project khnang yow submit ya UC u biang por, khnang i yow yoh chooh i ka fund wa daw wan yow e ki. Tæ lyngba kani ka grant wa e central government i. Nga i leh wa hapoh ka district i, bun ki member, ki em leh e ya kani ka grant. Kreh chitom ya, da bun ya, da phai i cha ka development projects, hapoh ka Meghalaya, hapoh ka thaiñ North East, pa yo, Jaintia Hills, ka man ko wi na ka Autonomous District Council, wala hapat tam, tang wa ka implementation, yo project ka, phær phær, hapoh ka Jaintia. Tæ ba kani man wa ki prime member ki member kiwa chah jied ban ram, hapoh ka August House, wa ki, da chim hok, da chim skit ki ya ka, kata ka, jingkit ki u ba ya ka constituency. Da chim ki leh wa ya ka hard responsibility wa u leh bha leh miet, jop jam. Da i leh man i man, ya po ka South ya ki ruling opposition. Ka nga tæ leh i man o i pyn i opposition, hynrei i leh ba i opposition. Hynrei hadooh i bon poi, ya ka tæ roi pa. Hapoh constituency. Tæ ba kam yoh. La yoh collect ya ka poisa lyngba ka taxation department, chibun ka jingyoh ya ka council. Ka yi nga kwah ong ni. Wa teng yoh ka se. Ka yi a enhancement, ki man wa kat ha ka house loan. Ka house loan ni, boi yam kreh kam. Tæ nga ban jur ne liang ka taxation department hadien wa mih, hadien wa dep amend ya kani ka enhancement, mynta kani ka ki rate, mynta ka trading, mynta ka non-tribal. Nga ong pait bha, ba kamwa yoh chibun. Bun bha ki non-tribal ki wan ha Jaintia Hills, ki wan khih, wan kamai. Dang em biang ki kot ki sla. Ka pat ka dang yoh mala, wa kreh ka wan wan ki bynta. Yoh da bun. Nga ko ban jur ya ka taxation department, u pait bniah ba, u thooh ko ki lad luti, u di dong ya waroh, kitu ki wan khih, wan kam, hapoh kani ka Jaintia Hills, wa u yoh u biang ki kot ki sla, u wan ki register ki, u su ki ya ki jingsu, ka kam da booh, kani ka kam da paw kani. Da ye wa ka dong ka trai man wa bha tam ka District Council. Man ka jingyarap wa kloi tam ka District Council, mynta ka fund ya ka District Council. Neibhah ka lai chwa chadeng, ka bun bha. Yow man ka jingduh ko khlem. Ka jingduh ko khlem kawa kini ki non-tribal wan ki u ki kamai ni man ko ki em ka jingsu kon kon. Kiwa yoh i ka tu kan man ni. Hynrei wa dooh i tang bun cha. Bun ba, tæ kani ka liang yong nga, ong wa wanrah ya kani ka enhancement, kani ka rate, nga ong, la chem o khamtam ya ka EC, kamjooh le khamtam ya ka Taxation Department, nang pat ka, nang thok ko tæ ki lad ki, khamtam nga sñiaw i hap jooh. Hadien nga ong hoi mi tæ ka notification. Wa kman wa kman ki wan kreh hapoh ka Jaintia Hills, yow tip hi ki. Wa lada em ki wan biang ki kot ki sla, nga skhem o, na ka liang yong i kam office, ye chitom ha ka wan ka bynta. Ini ye ki beh, ini ye leh ha ka wan ka bynta, wa khlem da biang ki kot ki sla. Kamwa da tip i ki staff yong i ya ka District Council yong i, kamjooh i ya MDC le. Ya duh tulop i na ka por cha ka por. Neibhah i le toh wa chibynta ya klam i toh wa ya duh i ya ka revenue ko wa ju i yoh i, lane ko wa ju yoh i District Council. Tæ i daw man ko ya District Council ko wa duh, lane ko wa duh. Tæ halor ini ka Executive Committee da pyrkhat jngai ko, kammon wanrah i ya ka stability, financial stability hapoh ka District Council yong i. Tæ da pyrchang ki ka sa i bor, da yoo ya ka budget speech, da yoo ya ka budget ko pass i tu. Em katu katni wa da pynkhian ya ki number yong ki staff. Kamjooh le em ki katu katni wa da adjust i kam wat ya ki department le adjust i. Nang wa ya u minimize ya ka expenditure yong i. Tæ katwa tæ kani toh kawi ka part ko emkam neibynta ka financial stability yong ka District Council yong i. Ka jingemkam i le u revise na ka por sa ka por. Ka rukom kreh kam lane ya ki rate kiwa da buh ha ka ru rim. Tæ du ini ya chi ktien ar ktien, Mister Chairman sir. Ini ya mo jingkyrchan ya kani ka Trading by Non-Tribal Rule First Amendment yong 2023. Du ini ya chi ktien ar ktien, ar ktien masi.